Happy Republic Day, chini Luku Raida Sal, Bharat hakotorni. O Luku Raida Salo chini hani je samung tang thangnai rokno belai belai khe kha kaham, chwng borokni inspiration nawi chini Tiprasa, chini Tripura ni joto lukurok chwng teibo thansa khe tongwi chini hano chwng kwrak khainani bagwi, chini dophano kuchuk karwnani bagwi chini jatiyo bung tongnai nangnai. Haino hai Happy Republic Day. Puilano Republic Day, Projatantra Divas ni nono kha kaham tai hambai yapharo. Tini chwng oro chini Honorable EM Education borom gwnang Rabindra Debbarma, bo bai norokno press conference khainani bagwi kobokjakmani asol karon wngkha, chini bubagra bo belai kheno chini borokni hamkraini bagwi, specially Roman script ni beparo twinai Delhi o CBSE ni chairman tai ICSE ni chairman bai malainani bagwi nai swkangono chini EM education o dagi kwlangkha kaisa delegate thangnani bagwi Delhi o. Hwnkhe abo program no twinai khwna seven numbers of delegate led by Shri Rabindra Debbarma, Honorable EM Education, tai chini bini logi tongnai MLA Manav Debbarma, Biswajit Koloi, tai Philips Rupini, Philips Reang, MLA khoroktham, tai tei khoroksa tongo MDC, borom gwnang Umashankar Debbarma, TSF ni Vice President John Debbarma, tai General Secretary Hamulu Jamatia. Seven members chini high level delegation, chini student jara board exam rwnai taklaio, madhyamik tai higher secondary 12 exam ni bagwi nai. Thangnai bosoro bo problem tongo je script, je question paper je frame khlaijago, abo Bengali script bai khlaijago. Kabon twi chwngno thangnaio chwng movement khlai phuru bo Chief Minister chwngno assurance rwkha, aboni swkang bo sorkari bhabe no ekta bulletin khlaikha ba press conference khlaikha Sushanta Chowdhury, Cabinet Minister, kintu last 2 years o kintu abo solution phaiya, bo solve wngya, sudu bukhuk bai simi boro orally chwngno assurance rwo. Taklai bo thik abo hai wngnani dige thang tongo. O swkango bo chwng throughout states bubagra niji homchang rally participate khlaikha. Jeibabe huk chini students rok jeno osubida wngya twi, chini bwsa bwtwi rok osubida wngya twi, mo permanent solution khainani bagwi nai, especially CBSE tai ICSE ni chairman bai malaina bagwi khwna Delhi o chini delegates rok thangwi tongo. Aboni bagwi nai chwng borokni thani deputation rwmani yagulo borok tamo sa, chini intention wngkha clear intention je, jeibabe huk taklaini mo exam ono Roman script bai question papers prepare khaina wngthung CBSE tei ICSE, jate kore chini student rok, chini satro rok jeno problem wngya twi. Aboni bagwino khwna chini mo delegate Delhi o thang tongo. Hambai. Aboni pore delegates rok kiphilwi phaikha, aro discussion kore solution wngkha to tai chwng further movement khainani kok kwrwi. Kintu aboni pore chwng kiphilwi phaimani yagulo bubagra bai chwng kok salainai, dol kok salainai. Boni pore chwng belai kheno kotor kuk chwng yapri sanai, movement khlainai. Abo hai chini uansukma o tongo. Official script khainani bagwi to abo alada part. Abo khe state government ni chapter. Kintu omo to bwskango exam wng tongkha. Exam to February, 17 February ni simi chwngnani hwnkha khe to obo no dakti dakti solution tubunani bagwi no obo chwng special attention tubuna nangnai, tai chwng koklam sana nangnai. Ani bagwi to khoroksa executive member, ADC ni sikha bibhag ni orthat swrwngnai ba phwrwngnai bedekni je Honorable EM Education bini leadership no oro thangnai. Jate kore tebo abo special attention jana nana wngthung CBSE tei ICSE. Mon bo officially bo coordinate khlaikha appointment sanjak, appointment likely 27 khana jehetu 28 rogo chwng asa khlai mano. Ar aboni bagwi specially jeno problem wngya twi chini student rok exam o, aboni bagwino EM education bubagrani dagimungo twinai, omo ekta team, chini Tipra Mothani team, tai student organization bai khe miliwi nai chwng, bishes khlai TSF to onek one of the radical student organization Tripura rajyo o. Bini onek sal romwi mo dophani Kokborokno ba chini kokno Roman script bai khainani bagwi chobao student movement khlai tini bo kwcham kuk student organization. Tai chwng to tono tongo political party hisabe. Hwnkhe aboni bagwi bubagra naio mo movement ni bisingtwi further movement khlaiwino Delhi waisa thangwi naigrana, thangwi borok tamo sa. Tarpore jodi abo convincing eba chini kok bai miliya khe chwng to further vigorous movement khainani bagwi chwng preparedness chwng najak ebong aboni bagwi bwskango chwng teibo kotor kuk movement ba choba khlainai.